Willaykuna, gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Yupaychani mashipanikuna Prefectura Marka Kamachik ukumanta willaykunawan tigramunchikmi chikan chikan ayllu llaktakunapi yanapashkakunawan. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Gobierno Provincial Marka Kamachik shinallatak GAD Municipal de Salcedo, ayllu llakta San Francisco de Uliví, Panzaleo kitillipi, muro de contención y cerramiento yanapaykunata chaskichirkami. Kay llankaykunapika 15,000 dólares pankakunatami tukuchishka. Kashnashina mancomunadamente llankashpa shamunchik nishpami rimarka mashi concejal Bolívar Solís. Indicarles que este trabajo ha sido, como bien lo indicaba el señor prefecto, en mancomunidad entre las dos instituciones para poder trabajar en beneficio de este sector. El gobierno municipal igualmente ha enviado para acá el personal que necesitaban, igualmente material pétreo, y siempre han estado pendiente la señora presidenta. Felicitaciones por ese trabajo, ese accionar diario, sin importar el tiempo ni nada que lo dedica, y como justo lo decían en antes, sin remuneración, pero ahí está justamente el trabajo que le han encomendado a ella para beneficio de este sector. Ayllukunaka kay llankaykunawan ashka kushilla sakirinchik nishpami riksichirka. Realmente esta obra ha sido muy importante y necesaria. En antes teníamos solamente un bloque pegado que realmente parecía un cerramiento. Lo dijo usted mismo que era un riesgo, un peligro con el canal que tenemos. Hoy estamos satisfechos, señor prefecto. Al igual, su esfuerzo, su don de trabajo, también tenemos el mirador acá en Uliví, a lo que les invitamos a la gente. Kay yanapaykunaka rumpa pukllaykunamantami ushanka, shinallatak larka yakumantapash allichishkami sakirirka. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Martes 11 de octubre puncha warmi wawakunapak puncha kashkamanta Prefectura Marka Kamachik ukupi sumak rimay tantanakuykunata charirkami. Ashtawan ishkay warmi wawakunapash pushakunapak yanapaykunata chaskirkami. Kay kipa mushuk pushakunaka rikukrirkami Dirección de Riego, Ambiente, Obras Públicas, Planificación, imashina llankaykunapi katikushkamanta riksinkapak, tantanakuykunapika rimarkami paykunapak kawsaykunatak, ashtawan mashi Vinicio Cifuentes kashnashinami riksichirka. Además, hemos visto que hay varias condiciones que también contribuyen a que las niñas sean las más excluidas dentro de las sociedades, especialmente por ser niña, por ser mujer, por ser pobre, por ser indígena y peor aún si es que existe de por medio una discapacidad. Entonces, estos fueron algunos de los elementos que se consideraron para impulsar la campaña por ser niña. Y en el Ecuador identificamos 4 barreras claves que impedían el cumplimiento de los derechos de las niñas especialmente. Y eso fue el tema del embarazo adolescente, las violencias de género, el tema del acceso a la educación de calidad, el tema del trabajo infantil doméstico, y a partir de estas problemáticas impulsaron varias acciones y varios programas y proyectos. Yomaira Flores y Verónica Ayala, warmi wawakunapak punchapi, kay mañaykunata rurarkami. Ahora que tomé el cargo de viceprefecta en este día, es muy bello saber que las mujeres estamos siendo apoyadas y que estamos dando a relevar nuestros derechos, ya que las mujeres somos las más pobres de entre los pobres, ya que en los países en vías de desarrollo las mujeres somos las más vulnerables. Las niñas somos las más pobres de todos. ¿Por qué? Porque somos las más discriminadas, nos han maltratado, no nos dieron antes los derechos al estudio y ahora queremos que nos tomen en cuenta en las políticas y en todo lo que se lleve a cabo de hoy en adelante. Antes se celebraba el 1 de junio, el Día de los Niños. ¿Y las niñas dónde nos quedamos? Y ahora sí, vamos al Día de las Niñas. Warmi wawakunapak punchakunapi kay acuerdoskunawan sakirishkanchik nishpami riksichirka markapak pushak. Warmi wawakuna shamushka ashtawanka ñukapak llankay rikunkapak imata rurani, ima illan, ima mana illan, yachana munashka y kunan punlla kashka Día Internacional de la Niña, warmikunapak, uchilla warmikunapak punlla. Y chaymanta ashtawanka kayman chayashkanchik y paykuna prefecta tukuna munashka, viceprefecta tukuna munashka, ñukanchik kushkanchik chusku horas, 4 horas ashtawanka paykuna llankanakuchun y kunan kaypi ashtawan takinawan kajunchik. pishka acuerdo rurashkanchik, tantanakuypi rurankapak, radiopi llankayta rurankapak, yachachikkunakunata ashtawanka allichinkapak, y chaykunapak ashtawanka shamushkanchik, y chaymanta ñukapash kushilla kani kay rutinamanta llukshinkapak, mana obras, mana comisiones chayllamanta rimankapak, kunan kaypi ashtawanka kay kushikuywan ashtawanka yallishkani. Ñawpa watakunamanta warmi wawakunaka mana kari wawakuna shina tukuy pachakunapi chaskishkachu kashka. Chaymanta 19 de diciembre de 2011, la Asamblea General de las Naciones Unidas warmi wawakunapak puncha nishpami kishkaykunapi kamachishka. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamachik uchilla ayllu llakta Calicanto Saquisilí kitipi yaku material hillaykunata kurkami. Canal de riego Bartolomé Sancho Acho y Puyutasi yaku llankaykunata allichinkapak. Kay canal llankaykunaka chusku patsak watakunatami charishka. Ishkay patsak ayllukunamanmi paktashka. Kaykunata allichinkapak pushakunata mañashkanchik nishpami riksichirka mashi Manuel Chango Riegomanta pushak. Y nosotros hemos hecho las gestiones para que el señor prefecto nos tome en cuenta como canal de riego Bartolomé Sancho Acho Puyupaxi, a lo cual mandó un técnico para que haga las inspecciones en los lugares más críticos de nuestro canal, porque cada vez que aquí llueve, el canal prácticamente se borra y nosotros hemos estado frecuentemente en las mingas. El señor prefecto ha sido bueno con nosotros, ha visto la problemática que hay en este canal y prácticamente nos está ayudando con alrededor de 9.000 dólares entregados en materiales, como es material pétreo, ripio, granzón, arena, también como 350 quintales de cemento, con 108 quintales de hierro de 12, tablas, clavos, y eso nosotros vamos a planificar para hacer las mingas, hacer las losetas, cubrir los lugares críticos del canal y ya no tener los problemas de taponamiento de nuestro canal y así poder producir nosotros de mejor manera. Ayllukunaka minka llankaykunawanpash katinkami kay yaku larkata allichinkapak, shinallatak kay murukunawanmi kawsanchik nirkami. Tenemos alfalfa, tenemos maíz, tenemos papas, tenemos alverja y un poco de hortalizas. Tenemos con riego por aspersión y hemos podido subsistir de alguna manera. Kay llankaykunapika 9.000 dólares pankakunatami tukuchishka. Muru llankaykunapi, wiwakunapi, ayllu llakta kawsaykunapi allichishpa katinkapak. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Saquisilí kitipi Feria Gastronómica, Agroecológica y Artesanal llankaykunata paktachirkami. Ayllu llaktakunamanta murukunawan chayarkami. Kay llankaykunaka sumak mikuna kawsaykunata chaninkapak rurashkanchik nirkami pushakunaka. Nosotros como gobierno provincial sabíamos desde un inicio y creíamos en nuestra gente, pero había que apoyarles, había que crear algún espacio para que los agricultores, los productores, quienes saben de artesanías, de gastronomía, quienes tienen esa fortaleza y esa necesidad también de ejecutar algo en beneficio de su economía, de su familia. Es por eso que a nosotros se nos ocurrió esta gran idea de hacer estas ferias agroecológicas, gastronómicas, productivas, artesanales. Esto es el inicio de nuestra feria gastronómica, porque nuestra comida sana, nuestra comida típica que se encuentra en diferentes stands, que vaya visitando, que vaya saboreando, que esto se produce en nuestra tierra madre de Cantón Saquisilí. Los pequeños productores somos quienes damos de comer a las grandes ciudades. Por ello nosotros exigimos y pedimos a ustedes, distinguidas autoridades, que puedan destinar un sitio en donde nosotros podamos ofrecer dignamente, como ya habían manifestado, en donde nosotros podamos ofrecer desde el productor al consumidor. Tawka stands mikuy murukunami chayarka. Empanadas de trigo, tortillas de maíz, chicha, mellocos, ocas, mashua, tostado de katsuts, maíz de dulce, cuyes asados, shukti ayllu llakta mikuykuna. Saquisilí kanchis kimsa watakuna paktashkamanta. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamachik ukumanta kay willaykunata pallamushkanchik shamuk kanchisri tutakama. Prefectura de Cotopaxi, promoviendo la interculturalidad desde la nueva gestión pública, trabajando por el desarrollo rural de la provincia. Cotopaxi, nuestra tierra, nuestra vida. Vive la interculturalidad.